Цо гӀовгӀа ю сайн хууш дерг. Дог деса, ассаламу Ӏалайкум таӀала ва Дац, дац, дита бая. А? Дац, ала, ала, дита бая. Салам, ди, дац. Значит, расскажите нас об этом святом месте. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أيها الإخوة المؤمنون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. ХӀара меттиг еза меттиг ю, Макка а, Медината а дӀаяьккхичи, шолгӀа еза меттиг ю хӀара, хӀокху цӀе Эрта ю хӀара. Кхузахь Эртинахь дӀайоьллина йолуш ерриг Кишин Хьажин нана Хеда ю кхузахь дӀайоьллина. Хедин зерат ду кхузахь дерриг, хӀора шарахь а кхузахь адам лаьтта, массо а меттара схьадогӀу кхузе адам. ТӀаккха кхузахь гена йоццуш дӀайоьллина Гуьна-Эвла чохь, Гуьна-Эвла юьртахь, Хьажин йиша ю, Хьапта ю дӀайоьллина. Кхузахь дӀайоьллинарг Хьажин нана ю, Эвтарахь дӀайоьллинарг Хьажин йиша ю, цигахь дӀайоьллинарг Мата ю. ТӀаккха Илсан-Юьртара Хьажи хьалавеана, Мелчхехь, дуьххьара Мелчхехь Ӏийна, цигара Илсан-Юьрта хьалавеана, Илсан-Юьртара Гуьна веана, Гуьнахь хан яьккхина, Гуьнахь хан яьккхинчул тӀаьхьа хӀо меттиге Хьажин эвла хьалавеана, хӀокху Хьажин эвлахь Ӏийна, шен нана Хеда хӀокху Эртин коьрта кхузе дӀа а йоьллина, махках ваьлла, къайлаваьлла ву, юха оха эхир заманахь гучувер волуш ву, Мехьдин Ӏийса-пайхамар заман чохь гучувер волуш ву Дала мукъалахь. Вы сказали, как Аллах взял его? Он сказал, что он, Иса пайхамар бар? Мехьди заман, Ӏийса-пайхамар заман гучувер волуш. Появиться. Появиться. Ага. Ну, мы потом сами переведём, хорошо? Я буду сидеть, да, говорить. Хорошо. Вместе с Мауладой сядем, переводим. Всё. Правильно. Да, да. Attends, Jacques, t'approches pas trop quand même. Пускает нас домой. Но я говорю, мы торопимся. Ok, vas-y. Иди. Ай, daddy, daddy. Ok, dis-lui qu'il peut y aller. Oui. Oui, oui. Мама, What? Ah, c'est vrai ? Pourquoi ? Pourquoi, Philippe ?